Añáttun duniyair mazé hoó kitab fathaiye, hoó boro, hoó cóñço? Hon nobiré hon kitab diyé, hon bácar mazé diyé? Allaráttun Jibrail aláihissalatu wassalamoré duniyair mazé hobar wohíle fathaiye, hon nobir hañsé hobar fathaiye? Iín zainte mone hoódde óigile bídiyowaré cúruttu lóti ahéri foijjonto saiyum, cíyar goríyum, táke arek báiye fafán. Allaráttun asmani kitab duniyair mazé feçaiyé dé 104 gua. Eggúa óilde boro kitab, 100 óilde cóñço kitab, ziínoré sóhifa buli hoó. Eggúa ziín boro kitab asé, Zobur, Tourait, Injil, Kuran. Zobur diyé dé Daud aláihissalatu wassalamoré Yunani bácar mazé. Tourait diyé dé Musa aláihissalatu wassalamoré Ibrani bácar mazé. Injil diyé dé Isa aláihissalatu wassalamoré Suriyani bácar mazé. Kuran diyé dé Khatamun Nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallamoré Arobi bácar mazé. Sóhifa asé dé 100. Hozrot Adam aláihissalatu wassalamoré 10. Cis aláihissalatu wassalamoré 50. Idris aláihissalatu wassalamoré 30. Ibrahim aláihissalatu wassalamoré 10. Jibrail aláihissalatu wassalamoré Allah pak Robbul Izzote 20,118 bar wohí loi fathaiye. Adam aláihissalatu wassalamor hañsé 10 bar fathaiye. Nuh aláihissalatu wassalamor hañsé 50 bar fathaiye. Ibrahim aláihissalatu wassalamor hañsé 48 bar fathaiye. Isa aláihissalatu wassalamor hañsé 10 bar fathaiye. Muhammad sallallahu aláihi wasallamor hañsé 20,000 moto fathaiye.